Puji ma Adonai ale tondiku, na bolon situtu doho ale Adonai de bataku, pakaian hasangapon dohot hamuliau doho, hatiron dia liton ibana hira ulos, ibana pai bakon akal langit songon ribe-ribe, ibana manggulang-gulangi di aka air bidutna bagicang, hureta do dibaen akabun ni magdala-dalan do ibana di atas habung ni alogo. Ibana mabait aka alogo suruh-suruhan na apin na magcipuk-cipuk bayan pahala dona. Nunga di pauja ibana tado ontu aka ujahan nai. Asa undang lalo-lalo sa leleng-leleng na. Litong majo-ajo do pakukupina di bayan ira ulos disalpui ai kido aka dolok. Mapogos do wakai di bayan pangasupim. Humalaput do nasida mapogos makadopon suara ni ronggokmu. Isan ma aka dolok, maronggong ma aka ruga tu inganan. Na pinaujak hian di nasida. Nunga di baiko hian sada parbolatan. Nasotu pasal buana. Dang jadi ulahanna maka makukupi tanoon. Ibana manongos aka bual di aka rura. Siar holak-kolang ni aka dolok do aka imabaok. Di pasobuk nasida saluhut binatang harangan. Kabe sobong ma uas ni aka halo de harangan. Marasari di labung nasidai pidong aka damak tonga-tonga langit. Akan napahak suarana sian holak-kolang ni aka dakka. Ibana pasobu aka dolok sian aka bilutna pagi jangi. Sian pagbue ni aka jadi-jadian mudo butong tanoon. Ibana patubuon duhut-duhut dipinahan. Do ikau rata bain pagulian ni jolma. Lau parwaron roti sian tanoon. Ko dianggur. Napalas rohani jolma nagalei. Asa magmiak bohi na dobi sian na hona miak. Dor roti na tumukol rohani jolma nagalei. Butongan ma aka hau ni Adonai. Aka hau ares ni Libanon. Aka nasinuan nai. Disima marasari aka pidong sibogtasiki na magjaburon hau tusam. Aka bedu do napuna dolok aka natiboi hapugusan aka tuasu do aka dolok batu. Ibana mabahe bulat pacujugatiki di boto mata niari do hasudutanna. Hodo mabain holomon jadi tubuh mabongin disima gumamang saluhut binatang harangan. Singa da bajar akan napatungaur mangidosi soroanna jala manghalui sian debatasi panganon nasida. Pisang mata niari mangis sugut manasida lau manggopang tu bagasan liang nasida. Ruar majolmai tumuput ulaona akan napinu hutan na rasi-rasa botari. Tung nalan situtudo aka jadi-jadianmu ale Adonai. Saluhut nai di pauliho maghite-hite habis taran. Tunggok jadi-jadianmu do tanoon. Tole lauti nabalga jalan alabas. Disido gumang-gumang aka gulok-gulok nasoha bilangan. Binatang akan namet-met rab dohot aka nabalga. Disido magdalani aka parau. Tole buaya na jina di honbu asa magmiam-miam disi. Saluhut nasida mangaranap tuho. Asale hononmu si panganon nasida ditiki nabe. Molo di lioko di nasida dijoputi nasida. Molo dipatedek ho tanganmu, putongan nasida dinadenggani. Molo ditabuni ho bohim, holosoan manasida, ditait ho mahosan nasida, monding manasida, jala mulak nasida tu ogbuk nasida hian. Molo ditongos ho botodim, taktopa manasida, jala dipai baru hodo rupani tanoon. Saigo disaleleng-leleng na maha muliau ni Adonai, Maglas ni roha ma Adonai mida aka jadi-jadian nai. Molo ibana mamereng tanoon jadi humutal ma. Dijama ka dolok jadi magtimus ma. Ende honokku ma Adonai saleleng ni goluku. Upadu pakinaloan ma au ma upuji de pataku. Saleleng adong do beau. Sadi halomon rohana ma nian pikiraku. Ianggo au saya maglas ni roha do au mida Adonai. Saya siap manian aka pagdosa siat tanoon jala udang adong be aka pagjahat.
Puji ma Adonai ale tondiku. Haleluya.